Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Kong Joey Tutukan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa satok. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka talbay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntagalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshan Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! Kaiba, katabang, kasurog, asin panalmingan. Estasyong may tuyong makapagpabago, makatao, asin mairepresenta ang kada individual sa kabikulan.
lihitimong mga impormasyon na aga pa sana, dapat nang maaraman, dapat nang antabayanan, respetado, mapagkakatiwalaan at sinisubok na. Bicolnet TV, may panenintugan, daing tigkakampihan paduman sa progresibong Kabikolan. Sa dilim ng kahapon, usbong ng liwanag sa atin ngayon, istasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang puro-puro at oras mismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan, maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Bicolnet TV. Kaiba, katabang, Kasurog. asin panalmingan. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicolnet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner P. Zamora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang pagtatao ng serbisyo publiko sa lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo, asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya. Sa serbisyo Asin Riparo, digdisa na sa Bicolnet TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Si Mr. Hulmutana Manny Moxeya sa Bicolnet TV. Babaeng taga-bi Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicolnet TV. Serbisyo Asin Riparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicolnet TV. Hindi man ako gwapo,
Hindi man ako gwapo. ang sakundagang binubuhay. Serbisyo Asing Reparo. Ang bunta ngayon, yan ang kabagay. Mga tugang Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga probinsya ni Nalbay, syudad ni Tabaco, Legazpi and Ligawan. Saan man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao World. Good morning! Magandang umaga po. Sir Cassie William, Sir Edwin Sistina, Ma'am Alona Kapitin, Ma'am Shi Maulyon, Ohayo gozaimasu dyan sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenas dias sa mga amigos y amigas. Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo ngunyang pong aldaw kita nin Lunes, Monday. Petsa 23 na kita ngunyan tabi Sir Cassie William kang Septyembre taon 2024. Sabayan po nindoan sa indong lingkod, 2 oras kita 7 to 9. Ma'am Ann Kanyo, mag-orerestoryahan naman lamang kita kan mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sana sa satuya pong palibot. Siyempre sa mga nakakalapuyan kan sa indong lingkod, apwera po yan kan mga pigpapaabot man po nindo digding mga reparo. Satuya po yan tatawan ni serbisyo sa laog kaining programa. Hoy duman po sa may mga kumpleanyo ngunyan, September 23. Maligayang happy birthday. And happy na birthday pa. Sa may mga okasyon, ano man pong klaseng okasyon yan. Dahil nang ganindo paglingawanan sa kuyang perming tugon ha. Iringatan ta po ang satuyang mga sadiri. Wara man po kay ibang maingat kan sadiri ta kundi kita man sana. Daman po sa may mga kamunduan ang samuya pong pakikidumamay sa may mga kasakitan para hay natabi ka mo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurangnan. Amen. Salamat Lord. Thank you Lord. Salamat Lord sa panibago na naman na aldaw na itinaumos sa lambang saro sa samuya ngunyan. Bahala ka na tabi Lord. I-guide mo po kami Lord kan samuyang mga gigibuhon. Tangani po day kami magkasala. Bahala ka na tabi Lord. Thank you. Amen. Oy mga tugang, check-in po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moksea, si Mr. Hulbutana tabi ini, ang sa indo pong serbidor asin taga-Reparo, Ma'am Elena, kaya Ma'am Maria Elena Yamamoto. Good morning Madam Elin. Siyempre mga tugang, live na live kita sa BicolNet TV. Kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan samuyang station manager si Maestro Neil Adtuon. Kasabay ta dyan ang bilog na tropa. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya.
Sana po nasa maraysa na kamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayanan, gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And syempre mga tugang, bawal tabi ang kidit sa mga panahon pong ini. Asin Ripat. Serbisyo Asin Ripat. Maray na agatabi sa gabos. 93 days more to go. Pasko na, sinta ko. Kamusta tabi ang sendong weekend? Uy, long weekend mo nga tugang sa mga taga-probinsya ni Nalbay. Modular ngunyan sa mga chikiting. Sa mga estudyante day na magparaharapot kung may klase ka mo, tamay advisory na ang probinsya. Yo. Di ang klase po sa gabos na level digdi po sa probinsya kang Albay. Maadaptar mo na ni na online or modular. Huli po sa pigigibong niya na transport strike 2 days. Ayo, opon niya na aldaw. Di long weekend sa mga chikiting. Palamaw-lamaw mo na ngunyan. Bata may schedule baga ko ta so quarterly assessment. Ngunyan ko ta itong simana, kundi ako nasasala, ngunyan ko tang Lunes o kaya Saga. O kaya lang may transport strike. So pigmove na lang po ini sa September 25 and 26 sa Miyerkules and Huwebes. So periodical test. Partikularmente po sa Siyudad Cantabaco. Yo. Mauran-uran tabi ka sa bagong aga. Pero si Haring Araw po nagpahiling na. Yo. Ringat-ingat tabi ha. So, da klase ang mga taga-probinsya ni Nalmay o level. Mag-online da muna ka mo. Yo. Oy, kumusta tabi? Kumusta tabi? Ay, yun ha. Yun na sa pigsasabi ta. Kaya nga ni baga permi ko pigsasabi digi sa programa. Bawal tabi ang kidit. Yo. Di kita magpara-credit kan sa diri. Tatakita man sanan mahulian ka iyan. Di kita magpara-i-restress kang buhay ta. Sabi nga ni tabi maman kanyo na dapat pag i-enjoy ta sa ang buhay ta. Abang nabubuhay pa kita, dapat magpaka-enjoy na kita. Hilingan nindo si bistaduhon ini sa online. Adi si Doc Willie Ong. Nako. Iling tapasan na kan mga nakaaging sibana, okay pasulawas niya. Ilingan na ngunyan. Ilingan na po nindo. Ang sabi da na stress na maray. Kaya tabi mamlis man lapas ka po sa balo. Ay magpara stress. Dapat happy lang. Enjoy sa natabi. Tailingan nindo, madalion makapaniwang adi. Makadalion. Ang stress. Ano man ta sige kining may nagkakagat digi sa liyog ko. Ang bayan, may kayak ang lahat ng pangyari naman ta may nagkakagat. At nagpapalisa. Yo, may kita magpare-stress. Bawat bintana.
Noli Maulyon, good morning. Bata mapasko na. Ano tabi ang gusto nindong ma-receiving niya na Pasko? Siyang maghahari ng Nata ngaya, may itaw ka ngaya Mr. Hulbutana. Ma'am Ching Pragsidyo, good morning. Ano ngaya, may ngata, may itatao ka ngaya, tanagapot ka. Ano tabi ang gustong-gusto nindo na ma-receive ngunya na Pasko tabi? Ako tabi, di man ako kitao, nag-aapot siya na. Bago mo ngaya kami haputon, ika mo na. Sabi ni Sir Cassie William, ibulang. Manok. Ay ako tabi, Sir Cassie William, gusto ko man kan, maski ba kung pambulang? Para mo naman sa nabaga ko, pag mga manok-manok na rugam, paitan sa kuya, pwede ko sa bawan, pwede ko iya na i-adobo sa gata. Maski ba kung pambulang sa kuya? Okay na iya. Ma'am Nilia Marcaida. Good morning, Tabi. Oy, sa mga parantabay niya to, pag-share na lang ha. Kan sa tuyang programa. Ano Tabi, Ma'am Ching Pragsidyo? Ang gustong-gusto mong matanggap ngunya na Pasko. Malay mo. May magregalo baga. Pero dahil tapag expect na maray ha. Sa Pasko. Baka maraut lamang ang sa tuyang mood. Santa Claus. Kung talagang pig-asahan mo, wag tayong mag-asa. Malay mo kung igwasa na bagang mamara-para-baga. Yaw. Basta ngaya, ika ngaya, manao ka naman niya kibagas. Uy, importantihon talaga sa mga Pinoy yan importantihon sa Pinoy, dawa day kakipanira, basta igwa kakibuga. Buhay na kita ka. Mas nang pinaka-importantihon sa tuya, bugas. Ilingan nindo, maski sumain kita, may mga karaban o ano-ano, bugas talaga pero ibarakan. Importante yun talaga ang bugas. Tabalo yaman kita sa ako, pait na ko ngunyan sa kamuti. Kundi so iba talaga, sanay na sanay. Pag dain nakakaon ki maluto, kanin sa Tagalog. No. Maluya ang buhay tabi, Sir Cassie William, kang mga Pinoy adi pag di nakakakakan ki maluto. Gari pigruruluya. May estudyante nga ni baga nagbabiral sa social media na ang balon maluto sana. Nagkakaon siya, maluto sana. Ang isira niya tubig. Importante yun ang bugas minsan man sa toya, iba man ng mga Pinoy, pag daing isira, i-high blood. Naalang ka ngayon dugo ko pag daing isira. Anoan sa toya mga riparo ngunyan tabi, Ma'am Ching. Apuera ka ining daing klase po, digdi po sa probinsya kang Albay. Dahilan po sa duwang aldaw na transport strike. Pati su quarter assessment. Periodical test ini. Pigmove tabi sa September 25 and 26. Ang transport strike schedule po ngunya na Lunes, sundo po sa aga. Long weekend naman sa mga chikiting. Oy, so deadline man tabi sa application para sa online reactivation
kang mga na-deactivate na mga butante, o pig-extender bagay inig kang Comelec, hanggang sa natabi sa September 25 sa Miyerkules na sana. O habol na po kamo ha sa mga na-deactivate online online po. So gustong magpa-reactivate hanggang na sa natabi sa September 25. Ang PSA Bicol napili bilang second place sa top performing Regional Statistical Services Office sa bilog na Pinas. Ay maorag sabi kan sa tuyang dating presidente na si Digong na tama na databi ang sarong presidente sa saindang pamilya. Matubo daw kamo. Nagpaparasabi na baga si Vice President Sara Duterte na dahil siya makandidato sa 2028. Maturbudo ka mukha. Munan mo kaya pag madali ng eleksyon, pait na. Ngunyan sige naman sa nansuro sa rayuma. Mga style nga nindo bulok. Yan tabi mga tugangan mga riparo tangon niya na Lunes 23 kita kan September taon 2024 oras mga tugang alas 7:24 na. Meron na tayong tinapay at keso. Anong oras na kita? At bukas ay araw ng Pasko. Alas alas 7:24 na. Pasalamatan ta na mo sa tuyang mga katuwang sa programa. Serbisyo Asin Ripat. Siyempre mga tugang yaon po dyan ang MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Madali sana po yan along National Road sa pagitan niyan kang UST and Mariners. Dyan iyan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghanap tabi kidor boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory ha. Safe na safe po kamo dyan. Kay Madam Maylin, Ohio gusaymas, ingat tabi permi. Siringman mga tugang ang programang inidara po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bungaw kang probinsya ni Nalbay, City Councilor Rener Burse ng siyudad nin Tabaco, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, si ABC President Cap Art Abila kang Malinaw Albay. Siyempre tabi mga tugang kasabay taman dyan ang Capos Bilo Lotto Outlet na makukuha dyan sa Barangay Tinapi, Poblasyon, Malinaw Albay. Dyan tabi ka mo magtaya sa Lotto ha, sa Capos Bilo Lotto Outlet. Yan kay Boss Bob, good morning. Bako sa waiting magtaraya ha. Sa Lotto. Nganing may chance lamang kita maging milyonaryo. Ayan tabi mga tugang mga kabayan ng satuya mga katuwang sa programa. Maraming thank you po. Kay Ma'am Pebulata, good morning. Kamusta tabi sa mga taga San Vicente, Tabaco City? Kamusta po kamo? Alas 7:27 na mga tugang mga kabayan.
na pag-asa Aramon tatabi mo nan magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. na mag-asa Tagari nagluya so habagat. ay managing ang bel So iba na dita nagluya ngaya so habagat. Sir Edwin Sistina. Nagluya ngaya so habagat, garing nga delikado. gigising Pag nagluya ngayang habagat, medyo sabi na tayo'y delikado ngaya kita sa mga palaog na bagyo. Yo. tayo'y Sige, aramon tado tabi muna sa pag-asa kung kumusta ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Asin sa mga masunod pang aldaw. Yo. Sige, pag-asa, good morning tabi pag-asa. Magandang araw po sa ating lahat. Naritong ating weather update. Tuloy na pong humina ang southwest monsoon sa ating bansa. Easterlies ang nakakapekto ngayon sa silangang bahagi ng ating bansa. Ang easterlies, ito yung mainit na hangin galing sa dagat Pasipiko. At wala po tayong binabantayan na bagong low pressure area o bagyo sa loob ng ating Philippine Area of Responsibility. At sa ating magiging lagay na panahon ngayong araw, mas mainit na panahon ng ating maranasan sa Luzon kumpara kahapon. Kung saan makakaranas po tayo ng bahagyang maulap hanggang sa maulap ang kalangitan. Pero asahan pa rin na mga isolated na pagpag-ulan o mga localized thunderstorm. Dako tayo sa Visayas at Mindanao. Fair weather po tayo ngayong araw, kung saan ay makakaranas po tayo ng bahagyang maulap hanggang sa maulap ang kalangitan. Maliban lang po sa mga isolated na mga pag-ulan dahil sa mga thunderstorm. At para sa ating lagay ng ating mga karagatan, wala tayong gale warning ngayong araw. Pero asahan pa rin ang mga moderate to rough seas sa northern at sa western section ng Northern Luzon. Sa ibang dako, banayad hanggang sa katamtaman ang ating pag-alon. Kaya safe naman pong pumalaot ang ating mga kababayan sa buong kapuluan. Ang araw po sisikat sa ganap na 5:45 ng umaga at ang araw lulubog mamayang 5:51 ng hapon. Ayan po ang ating weather update mula sa Pag-asa. Ako po si Alzar D. Aurelio. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. ay mabunaw ka sa pagkatulog mo asin sa pagmata Okay, salamat tabi pag-asa. Ayan tabi mga tugang ha, medyo luminuya so habagat. So, mainit na paro sali sa Pasipiko. Ang namamati ang tango niya. Kaya pala lang alingaho. Grabing init. Paday man databi kipigbabantayan na raot ki panahon sa mga masunod na daw ang Pag-asa. Ayan. Thank you, Lord. Bata ngunyan baga, naghaarani-ani na so sa tuyang mga tugang na mga parauma. Makaani tapos makabalad lamang may bugas. Makapamulino lamang tabi mampibulata. Ang bago-bagang mulino, bagong aning paroy tapos binalad mo tapos ipinamulino mo tulos. Ang bagas kayan pertihon tabi serka si William na piglalanot. Baluanin daw bagong ani tapos pakaani baladon ipamulino lumanot ka mo kisarong litsi ay inay pertihon iyan linanot tapos laganin do ki barani baraning kamuti inay ko po tsura ngaya kang mga mayama yan maurag na pigakaon-kaon pag-arog kayo ng panahon. Alas 7:32 mga tugang mga kabayan na sa tuyang Philippine Standard Time. Break muna kita.
Sa pagbabalik tatabi mga tugangan mga nakalinyada tang pagurulayan. Anyang pong aldaw kita ni Lunes. Commercial tabi muna kita. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na mainiba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntagalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotovio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sige tabi mga tugang alas 7:36 na. Mga tugang ang sa tuyang Philippine Standard Time. Ang oras pong yan na hatod po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sila. Madali sana yan tabi makuha along National Road sa pagitan niyan kang UST and Mariners. Dyan yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap tabi, Kidor, boarding house.
Diyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Ang oras pong yan, daraman po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bongao, kang probinsya ni Nalbay. City Councilor Riner Bursik ang siyudad ng Tabaco. Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo. Si ABC President Kapart Abila kang Malinaw. Thank you. Balik po kita mga tugang mga kabayan. Ako mapogirarayan sa indong lingkod. Manny Moxea po ini, si Mr. Hulbutana. Kanyang pungal daw kita ni Lunes, Lunes 23 na kita kan Septyembre taon 2024. Sundo po kita mga tugang mga kabayan alas 9. Kaya ano papigalata? Doro derecho na tabi kita. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Serbisyo asin reparo. Okay, sige tabi mga tugang, alas 7:38 na tabi mga tugang mga kabayan sa tuyang Philippine Standard Time. So 93 days na sana kundi ako nasa sala. Paki-check daw tabi kung tama ako. 93 days na sana tabi, mapas ko na. Sabi ko nga ni Kasubago, ano ang gustong-gusto nindo na marisibi lamang niya na Pasko? Nga tangay tao mo, malay ta. Igwa baga so, ano ito sa programa? Wish ko lang. Yan. Wish mo lang, pero palay mo kung magkatotoo baga. Wish mo sana yan, pero balay mo magkatotoo baga. Ano nga ang gustong-gusto mo sa maabot na Pasko? Ay, saro nga sa gusto ko. So, sa kuya nga ong piguro ilusyonan nga sana nga saguto na ako ngunya na Pasko. May mga arog baga ka yan. Sana nga saguto na ako. So, iba man, sana nga magkabati na kami kan sa kuyang ex. Hanggang ngayon ngunyan siya pa man giraray tabi Sir Cassie William ang nasa puso ko. Yugod mga pahintiya. Sir Ronnie DL, yugod mo yan. So ex ko ngaya, iyo man giraray ngayang nasa isip ko, pati sa puso ko. Pero apektado nga ya permi ang pangural daw kong buhay. Mga arog baga kaya. Pero hiling nga tabi paganindo. Adi, ano ang nangyari kay Doc Willie Ong tabi Sir Cassie William? Ano yun nagpaparagatolan sa kuyang Liog? Si Saya nagpapara. May kakagat digi sa kuya Laganta daw mo na ganing Subago pa ako kikagaw digdi. Paulit-ulit na may nagkakagat. Dahil dahil sa video. May nagkakagat sa likod ko. Ano tabi ang nangyari kay Doc Willie Ong? Tabata sa sorbi baga, nagluwas man sa pangaran kay ni sa pagkasenador. Naglaban ba ning Vice President ka nakaging eleksyon? Katandem niya si Isko Moreno. Ano nangyari kay Doc Willie Ong? Tabiglang puminayat. Pag minabagsak ang lawas, minakanuson ang tawa di. Sandali, ipagkita ko muna signal sa luwas. Tagarinig di sa Albay, may transport strike kunya na di.
nationwide transport strike. Kaya lang digdi sa probinsya kang Albay, nata daw yan, dahil man nagsasarabay. Dahil man minasarabay bagaw, mala nga ni sabi digdi, biyahe sa primer distrito kang Albay, dahil man apektado kang transport strike. Pira ng bisis nag-transport strike tabi Sir Cassie William, dahil man nagsasabay digdi sa Bicol. Naramontado ka ng detalyes kay PM Tony, ta naka-standby. Yogon mo yan. Nationwide transport strike, mga tugang, dahil man nagsasarabay so, mga taga-digdi sa Albay. May sadiri man na gobyerno maninima na. Dahil man minasarabay. Pero pag may biyaya na, di ka sabay man sinda. Pero sa arog ka ining makisumaro man lamang sa grupo ninda dahil labot mi man nga sindo. Serbisyo asin reparo. Kuantada mo ng detalyes ka ni kay PM Tony ta, wala man da. Dahil man apektado, permi kita apektado pag nagbuwa-buwa ang aliko. No, yan talagang tunay nga apektado. Ige. Aramontado kay PM. Taday man baga. O, ngunyan, dahil man ki face-to-face classes ngunyan. Dahil man po ki face-to-face classes ngunyan, ta online. Mag-online muna sa mga estudyante, ta igwa ki transport strike. Baka, kaya, may transport strike dahil face-to-face classes ngunyan, pero dahil man apektado da sa biyahe. Kakarayod manggararay so mga nasa transport digdi po sa First District kang Albayo, dyan sa First District. Sige kwanta daw muna ang detalyos kan kay PM Tony. Alas 7:44 mga tugang, ang sa tuyang Philippine Standard Time. PM Tony, marinaga sa imo, please come in. Yes, Tabi Sir Mox. Good morning. As in, Diyos marahay na pag-aaga sa tuyong mga parantabay. Tama ka dyan, Tabi Sir Mox, no? May ipinaluwas baga kasubanggi ang provincial government of Albay. Manong din sa nationwide transport strike. Alagad digdi Tabi Sir Mox sa Permel District. So, daipa or daiman Tabi gayod gayod. Dahil man Tabi Sir Mox nagsabay. Dahil man masarabay naman iya. Pero may man bagarog ang kaan. Dahil man kitang magiging problema, lalo na baga ang Permer Distrito kang Albay, igwa kita ng modernized jeepney. Tama. Tas mga jeep man, so traditional jeep man sana. Kaya igwa baga kitang mga nagbabiyahe pasiring sa halik dyan sa Ciudad Mindigas, Ciudad ng Tabaco, pasiring sa Ciudad Mindigas, vice versa. Okay. And dyan baga sa may party nindo, sa Tiwi Tabaco, Igwaman. May mga modernized jeepney na wala kitang nahihiling dyan. Kaya wala kitang magiging problema Tabi Sir Mox. Digdi Tabi is Permer Distrito kang Albay. So may problema sa second district. Roger, maging operasyon kampan as of now. Okay ba? Igwa kitang nahihiling. Gari dahil man kiplanong magsabay Tabi Sir Mox. Iba man kaya ang grupo kang susaban? Kaya ngunyan ang segundo distrito o dyan sa Ciudad de Legazpi, base sa nakuha niya itong mga informasyon sa bagong atad, nakamonitor kita, igwa man ki nagkapira na mga pagkanibilang yung mga jeepney na nagpapasada, alagad sigun Tabi sa Sir Mox, kung sinda Tabi papakaiurunan kaning mga TODA president or kang transport group na magpundo, masunod Tabi sinda Sir Mox dyan sa segundo distrito kang Albay. So mahalat mo na sinda. Pero nahiling taman, susugman yan duman Sir Mox sa pahiyag baga duman nga ipinagpaluwas, nakaantabay man sa tuyo mga kapulisan, mag-assist Tabi Sir Mox. May libreng sakay. Libreng sakay Tabi Sir Mox, duman sa Ciudad ng Legazpi, kasi siring ka ngayon talaga, siring ka dati, nakadabit na Tabi Sir Mox ng mga transport strike na pinagigibo, igusin daw mga naka-standby Tabi Sir Mox. Very good. Okay, so kung halimbawa maparalisar ang biyahe, so may mga libreng sakay. Pero so mga ano man sa nagarian, mga mag-opisina man sana,
ang pwedeng maapektaran kasi suklase baga suspended mo na. May mga eskwelahan na suspended na talaga ang klase. Pero sa iba kaya, medyo may mga nagkaikwaki naka-schedule ngayon sa mga exam. Iyo nga pero ini bagang pigpaluwas kang provincial government so para sa gabos ini in O level. So mga schedule mananggad ngunya na si mana tay baga ki apod kini quarterly assessment o ini pigapod na periodical test ka to. So pig-move maninda sa pitsa 25 and 26 diyan sa may parting tabako. Kaya, iyan tabi Sir Mox, and abig sa Banwaan gan baka may mga eskwelahan na nag-class. Igwa, so Zamora, inano na nila Sir Mox na may mga exam nga sa mga kakian, ngunyan talaga naka-schedule ito, dahil na pwedeng pundo. And also, dahil man kaya baga masyado Sir Mox na apektado ini, dahil man baga sinda nag-ano sa mga jeep. Sa bagay. Tan mga estudyante kan sa Mura, taga dyan man sana sa Bakakay. Sa palibot, may mga biyahe man ang tricycle, and then hindi magiging problema tabi Sir Mox, mapadapit digdi sa biyahe kan sa palarisar tabi Sir Mox kan biyahe. Okay, sige. So at least igwa pa lang dyan. So diretso ang exam ninda. Pero so mga ibang eskwelahan nagsunod nagsunod tabi sinda Sir Mox, hindi po tabi Sir Mox sa bagay na ini na gibuto na online. And also so mga baga kutangon yan Sir Mox, so mga sa loob ng gobyerno hanggang alas 3 na naman ko baga iyo ta pudkan family day daangon yan tabi PM gari hanggang alas gari under time sana muna sa mga kawani ng gobyerno. Nganing may time man siguro magburbaranding at yan kan sa indang pamilya. Kaya sabi ko na nga minsan na rin namang giraray ini ini ba katabi Sir Mox so mga bad so iba masabi sa mga agom din diretso ngaya sundo hapon ang klase ang log sa trabaho iba man palan so tigdumanan nangyari man na. Ay may rason PM, may rason. Transport strike nga de ko nakauli. Ito pala to man sa iba man na family. Kaya ini ang daw pinagtalayan niya hanggang sundo na alas 3 ang loob sa gobyerno. Yan basta tabi sa Mox sa iba pang mga istorya. Labyog kita dyan sa Temsel Distrito Kangalbay. Yung tabi sa Mox, padagos na nagsasagibo ng site inspection si 3rd District Congressman Kong Didi Cabredo. So nagpapadagos ini tabi sa Mox na construction kan 2-story 4 na classroom school building dyan tabi ini sa Mox sa may Suwa Elementary School sa Banwaan tabi kan Tulang Galbay. Sigun kay Cabredo ang bagong pasilidad na ini ining eskwelahan iyo ang dagdag learning spaces para sa mga para makomodar ang nagdadakula ng mga estudyante or nagdadakul na bilang ng mga estudyante as in para man sa mas magayon na learning environment. Ang pagbisita tabi Sir Mox ni Kong Didi Cabredo sa ongoing construction kanu sa pasilidad iyo ang para masiguro na tama ang implementasyon kan nasabing proyekto. Iyo man ang talaga dapat tabi PM sa mga opisyal dapat talaga tigre-reparo. Habang pigigibo, igihiling kung nagsusunod, tigsusunod so nasa programa. And maging so standard pa malay mo kung imbis nga ilag 12 mm na bakalin, nag 8 mm. Tapos dahil mo naman mailing pagpinaril na. Alam mo tabi sa Mox yan ang pinaka-abo ng God ni President Congressman Didi Cabredo. Yan ang maura. Pagdayaon ang pag-abot sa mga materyales sa proyekto sa 3rd District. Yan ang maurag. Tagre-reparo. Kumbaga sabi ni Kong, ang dinadigital iyan gamiton sa tama. Tama, very good. Kung ano ang dapat na iburugtak yan, ipurugtak. Dapat araw ka ng mga opisyal ta. Bako madyan, marisibina sana ito palanday man.
Ampaw ang, ang proyekto. Dahil pala na nasirit lamang kung ano ba kasi mga ginarami tabi Sir Mox na mga bakal Tapos duman sa proyekto. kung may nangyari na buklo ta ampaw sa pagkapagibo, mapalusot pa. Roger. Ampaw nga ni so ano, so trabaho. Inay ko po. Kaya dakulang bagay Sir Mox na ang lambang patrabaho sa 3rd District dahil nanggad pinagpapaubaya sa naman ni Kong Didi sa kontraktor. Tama. Kaya yaon ang sa iyang padagos sa pagreparo kan mga proyekto dyan, mapa-eskwelahan iyan, mapatinampo as in iba pang proyekto, talagang yaon ang sa iyang pigigibong site inspection tangaling masiguro na mas magayon ang kalidad kan lambang proyekto diyan sa Tercer Distrito kan Albay. Arog tabi kampim ang mga kaipuhan ng mga public officials, arog dapat ka ng mga leader ta kay Kong Didi Cabrido. Takong gabustang leader arog kay Kong Didi Cabrido, mauragari ang buhay tadi. Roger. Kaya lang solo-solo man sa nabaga siya. Roger. Solo-solo and pigbabalo pa nga na gibuhan kina nga istorya. Ara mo pag nagigibo ka talaga kitultul talagang mga ringi sa mo tanggalon nga diyan ta ika nga nakasagabal sa mo sa pagyaman ni. Pero wala ki epekto tabi Sir Mox ang mga luhay-luhay na pinagigibong mga panunod kay Kong Didi. Iyo ta. So talagang nakatanong tabi Sir Mox sa nang taga Third District. Kumbaga tabi na kumbaga PM nakagamot na si Kong Didi. Dahil basta-basta manilansi ining mga taga-Third Distrito. Alam nila ang kalidad, alam nila kung paano ang serbisyo kang Cabrido. Payabaon baga si Kong Didi kan mga taga 3rd District. Dawa ano pa nindang ano kan, day nindaan mabuwal-buwal diyan sa 3rd District. Roger, mapagalaman sila. Matindi ang pakatanom, matindi ang pakakapit kang tinanom ni Kong Didi diyan. Roger, daday nanggad basta-basta mabuwal tabi Sir Mox. Day nanggad mabuwal dawa may pira pang bagyo pa yan na pira pang super typhoon anday namang mabuwal iyan diyan sa 3D. Roger pa daan. Kaya yan and padagos sabi ko na nga ni padagos na pinagigibo ni Kong Didi diyan sa sabi nga ni Kong Didi fight so na. Fight siya na nga. Fight so na. Tatawo man girado. Tawo man girado nga magdedesisyon. Trabaho sa nakita. Sige. So yan tabi mo ang mga dugang pang impormasyon na dito sa lokasyon Patrol numero 2 Tony Kinis de Kasarog Bicolano worldwide. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Okay, sige tabi, salamat tabi PM Tony sa dugang na impormasyon gikan dyan sa luwas. 5 minutos na sa natabi, maalas 8 na, Ma'am Pebulata. Pa-shoutout na tabi kay Padimong Amar, bili ka. Ay, si Pading Amar ngunyan. Madam Pebulata, hay si Pading Amar. Boyong pa. Pangyayari pa dito. Boyong pa. Boyong pa. Napangyayari naman kay Padi. Sige. Good morning man kay Ma'am Joan Pasis, Science. Ayun mo, ragming kabats dyan sa Tabaco National High School ka ito ta. Ini ang dahil problema sa pagmalaog sa gate, perming may pasis. Perming may pasis. Kumusta na daw kung maratana sa mga ninang ko? Iyo lamang ang hagadan koong pamasko, Ma'am Pibulata. Iyo lamang ang hagadan kong pamasko ngunya na mapasko baga. O di, baka lamang. Good. Yaon pala si Ma'am Joan Sainz.
Iglilibak mo ngaya ako Uy, garin nakabuhi sa Toril sa mga kabats mo tabi, Ma'am Joan Kasubanggi. Duman sa Aguho. Sus Maria Joseph. Ay, si baga ano. Papaon ko na. Sige. Lato na ha. Maugmahon tabi, Ma'am Joan Kasubanggi duman. Kaya lang day mo man day bale ta may ano ka man pala. Pero igwad ang may schedule giraray da tabi, Ma'am Joan, baka atyan ano ta ka. I-update ta kata saro ka tao na may nagaagda. Aramon na ito kung si Saiso nag-agda. Aramon na ito kung si Sai. May nag-agda. May maagda at yan tabi, Ma'am Joan. Ano taka? Lingawon mi man kaya. Si Mr. President man kayang may problema. Nalingawan mi mananggad ika. Taharani ka mananggad sa area. At least nakahapit ka kuta dadi. Kaya lang bako amay so abiso. Ura-urada so abiso. Garing nga ini so aliko. Ma'am Joan, good morning tabi, Sir Javier Bunsa. Sige. At yan i-update ta katabi. Ma'am Joan. I-update may kata. May nag-agda. Narumduman mo so permi ka man na piga-agda. Kato. Ma'am Joan. Nag-aagda. Nag-aagda man. Kung malawos at yan, abisuan ta kang amay-amay iyo. Amay-amay, abisuan ta kata. Ang coordinator si Tinay. Si Tinay. Good morning kay Ma'am LB Barameda Bino. Iyo. Di wara man si Ma'am LB Kasubanggi. Nagpun kaya dumantabi, Ma'am Joan, kang ano pa, mga lunchtime pa kasudma. Duruma na ito, nagchirika-chika. Wala yung pagkabanggi. Nagdiris ko baga. Gari baga so mga nakabuhi sa Toril. Nakabuhi sa Toril. Ta kang high school da asinda. Da asinda nakasayaw. Ayan. Yaon si Mr. President. Yaon si Mr. President. Ma'am Joan. Pasensya ka na ta. Late so abiso mananggan. Pero kung naamay-amay ko ta, Mr. President, trimati ko ta. Yaon ko ta si Ma'am Joan duman. Ay, baka nangaral pog gari duman so dance floor duman sa Aguho ki Ma'am Joan. Aral pog ito. No. Pero balon tatam. Ang sabi da Mr. President, may nag-agda. Balon ta kong malawos at yan. Abisuan ko tulo si Ma'am Joan. Balonin dan yung practice. Si Ma'am Joan da isa ng practice yan. Pero pag nabubuyo yan. Isus Maria Joseph, maski maoran, mangaral pog iya. Salamat tunon palan kay Mr. President. Salamat sa lechon. Salamat sa lechon. Nahiling mo na ngayon. Sabi ni ngata ngaya tadi toyo na sa nangaya so bats din do. Dito yun na asa na subats ta ay subats kag ay pangyari. Dito yun nga na sa nangaya subats din daw. Hanya suiba. O suiba kaya dahil nakaabo tayo nga niya beriglaan so abiso. Ang mga nakaabot sa nadaman so mga ranger. Ang mga ranger maski last minute pa. Maski last minute, naarabot yan.
Maski dahing abiso, minarabot iya. Kung day nakahabol so day balit, may masunod pa da tabi. Ay, good morning tabi kay barkada ko si ang first gentleman ni Ma'am Joan Sain, si Rico. Good morning tabi sa mo si Rico. Taman-tama, mga nusara, mag-oristoryahan daw kita. So, concern ko bagang pigpabod sa mo. Iyo man lalay. Na, sabi ko, abo ko na magpara-stress kang buhay ko tabi, Ma'am Joan. Tabaka makaarog kita kay Doc Willie Ong. Ma-stress kita. Mahiling nindo ako, trubako na arog kayo ng pando ko. Minaibahon baga pala ang itsura kang tao pag na-stress tapos biglang lupos. Bata, bako man databi ako, Ma'am Joan. Bako man da palan ako bagay magniwang. Ta nagpaniwang-niwang man ko ta ako. Nagdayit-dayit, nag-exercise. May nagtaram sa ko, day ngaya bagay sa imon maniwang. Bako ka na ngaya maapil. Nagtubod ka man ngaya. Tuminubod man ako. Kaya dahil na ako nagdayit-dayit bagalugod. Dahil na ako nag-exercise ta. Makanos palanda ako. Di ako bagay da pagmaniwang. Bako ka na ngaya maapil. Kaya ang ginibo ko, dahil nalugod ako paniwang ka pa ka namin nagtaram sa bako ka ngaya bagay. Ma'am Lindsay Drocarinan. Di anong sunodon mo? Nagsunod na ako naman. Dahil na ako mapaniwang lugod. Mas bagay pala nangarog kayo. Maapil pala na ako pag-arog sa nagay ni. Tumudon ka man kaya ata na. Bago ngayon tabi, Ma'am Joan. Si Ma'am Joan nga, nilingan nindo si Ma'am Joan. Si Ma'am Joan Sainz kung mahiling nindo. Sus Maria Joseph. Kaya tubod-tubod kang tabi, Ma'am. Daay ka nang mag-diet. Tapag nag-diet ka, mawawara man ang apil mo. Ata na magtubod ka sa ko. Hilingan nindo. Si Doc Willie Ong hilingan dati maapilon baga. Hilingan na ngunya nindo. Hilingan sa social media ngunya. Hilingan na itsura. Kaya din nanggad. Din nanggad ka mo. Tama na yan. Dapat permisyon na maapil. May nagsabi kaya sa kuya na day ka na ngayon magpaniwang. Day ngayon bagay sa mo. Sabi man ni Mr. President, ay bako nga yan ang rason. Ara mo nga kung nga ta mga islim ang lawas, mga sexy, mga maniwang baga. Maniwang nga yan, taday kikikaraka. Bigla ako napaisip, Ma'am Joan. Gariya ko tama man si Mr. President, si Mr. President Bronx. Gariya ko tama man ang pigdatara mo. Maniwang ngaya iyan. Day ngaya kikikaraka. Ayun da. Ay baga, yung manang gada di. Ilingan na. Kung di tama na yan, Ma'am Joan, dahil na tubod-tubod kan mga pigsasabi-sabi ng mga magdayit-dayit ng tubod-tubod ka. Dahil magparadarayit. Enjoy siya na ang buhay. Sabi nga ni kang tugang ni Mati, si Ma'am Alice, mapakurudak na ngayon kita, urawan nga buruay pa kita. Sarap mo na.
Mapakurudak ngayon kita ta. Urawan buruay pa kita. Nagpakurudak man ang kasud ma. Maray man nga magpakurudak na kita. Urawan mataba-taba pa. Abi ni alis na kaskiyo, ludoy man niyo. Mapakurudak na nga kita, urawan nga mataba-taba pa kita. Urawan nga buruhay pa kita. Mapakurudak na nga kita. Tapos may mawalat lamang na apod kayan. Memory. May mawalat lamang yung memory na huning nga siya aron kayo ni mataba pa digdi. No. Ay, nako. Good morning, Tabi, dyan sa Aguho Beach Resort kay Ma'am Judith Trinion. Good morning, Tabi. Dahil nakahabol ka so banggi si Ma'am Jo Anta. May inatindiran man da. Pero kung nakaabot si Ma'am Jo Antabi det, Ma'am Jo Ana Science, kung nakaabot duman, nangaral pong ito duman. No. Kung nakaabot duman si, hindi ako sana. Baga din nangaral pong duman sa resort. Yo. Sige, alas 8:08 na Tabi ang satuyang Philippine Standard Time. 8:08, Ma'am Lityap. Mabalik man na kita ha. Pag balik ta, suiwa pa niya itong mga pagure-restoryahan. Sarabay Tabi mo na kita sa Horacio Imperata. Horacio Imperata, laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kaguranan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Kong Joey Tugikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka
lain to hanggang unya nagtatabang Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maging iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntagalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kan albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Balik na tabi kita mga tugang alas 8:16 na ang sa tuyang Philippine Standard Time. Ang oras pong yan hatod po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan yan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Madali sana yan tabi makuha along National Road sa pagitan niyan kang UST and Mariners o dyan niyan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap tabi kidorm, boarding house, MBY Dormitory na tabi ka mo. Safe na safe po ka mo dyan. Ang oras na yan asin ang programang inidaraman po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bongao kang probinsya ni Albay. City Councilor Riner Bursek ang syudad ni Tabaco.
kay Cons Irene Morales Pahot, Mayor si Capos Bilo, si ABC President Kapart Abila kang Malinaw Albay. Siyempre mga tugang yaon man po dyan ang Capos Bilo Lotto Outlet na makukuha yan dyan sa Barangay Tinapi, Poblasyon, Malinaw Albay. Dyan tabi ka mo magtaya sa Lotto, bako sa waiting. May chance lamang kita maging milyonaryo. Yo. Sige tabi mga tugang. Balik po ang sa indong lingkod. Manny Moksaya po ini si Mr. Hulbutana. Kanyang pungal daw kita nin Lunes. 23 na kita kang September taon 2024. Sundo tabi kita mga tugang mga kabayan alas 9. Kaya ano pa pighalata? Doro-diretso na tabi kita. Servisyo sin reparo. Kaibahan si Manny Moksaya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Okay, sige, alas 8:18 na tabi, mga tugang, 93 days na sana Pasko na. Yo, tama ba? 93? 93 days na sana Pasko na. Sige. Tangayata sige mo ngayang padangog na mga Pasko na. Gaanap kaya ako kininong ninang, wala na ako mga ninong ninang. Baka lamang may magregalo man lamang sa ko sa Pasko. Nag-asa ka pa man ngaya. Okay. So, mga schedule po kang mga eskwelahan sa mga exam. Dapat may exam ko ta sinda sa aga na schedule sa mga exam ko ta sa aga. Kaya lang dahilan po kaining transport strike. Pigmob po kang SDO Tabaco City. So sa inda pong pig-apod na quarterly assessment. Ayo. So itong periodical test. Ayo. So gigibuo na lang po dayan sa PETSA 25 and 26. So Miyerkules and Huwebes. O di may pagkakataon pa sa mga estudyante na makapag-review. Pero sa iba nakahanda na. Kita baga pag may mga exam, maray pa ngayang matapos ng exam ta pagday pa kita nakaka-exam pigkukururab kita. Ano daw ngayon maluwa sa exam? Ano daw ngaya? Pero pag naka-exam na, ay salamat, nakaraos na. Di ba? Ang iba gusto ng maray pa ngaya matapos na lugod ang kung 0-0. Iyo. Kaysa magpaparaisip ka, ano daw ngayon maluwa sa exam? Pira daw ngayon mako ako. Pag nakatapos na baga sa exam, dahil tangani sigurado kung perang makukuha medyo nakakaginhawa na kita. Di ba? Pero pag dahil pa natatapos, grabe ang kaiisip ta. Yeah? Grabe ang kakaisip ta kung anon maluwa sa exam. Grabe nga dakulon sa pig-review ta. Tapos dahil man pala nagsuduman sa review ta, dahil man duman maluwa sa exam. Iba man sa luminawas. Yan, stress kita. Stress kita pag mga arog ka yan. So, pag nakakatapos na bagaday pa nga ni pigchichikan, basta nakatapos na, kumbaga nababawasan na sa tigi-isip ta. Stress ta sa buhay. Yan ang ano dyan. Minsan yung baga nakaka-apektar man agad sa tuya. Dipisil. Saro sa mga mahiling mo dyan pag na-stress ang sarong tao, naon dyan sa sarong gilid kang partikang harong, tulala. Dahil masabutan kung sa'y nakahiling. Mas mareray ko na ngunyan, tamay nalilibangan yung cellphone. May nahilingan sinda kang so may mga mga TikTok dyan na so mga makaulok baga. So at least igwa sinda kinalilibangan. Yan, kung so kaya pang maglibang pero so iba talaga dahil na. Kaya baga nagdadakol ngunyan sa mga bilang kang sa mga
suicide, lalo na sa mga hubin pa, na day kaya yung mga problemang iyan, maringya kini magbitay na nga sa punya kang kamatis. Araw ka nang gigiribo, tapos ang buhay. Daday naman sa nangayang pag-asa. Ang kadaklan, saro sa mga pagkukonsidera niya sa mga na-stress sa pagklase. Dahay naman nga ning unyang dahay ka nakikirason ngunya na dahay ka makapag-prepare kang assignment mo, tahuyan, igwa ng Google. Kami kay ito dahin nanggan. Dahay man kay ito kay mga Google na yan. Kay puhan mo magduman sa library, mahanap ka kang libro, duman ka makuha kang reference mo, and duman ka ma-prepare. Kung babloy ka, dahay ka man nagduduman sa library, saan ka makuha? Dahay ka man pakupyaw kang kaklase mo ta. Pinagalan ko ngayon, pakupyahon ta ka sana. Di ba? Arog ka yan. Ngunyan, dahay nakikarason-rason na dahay ka mo mag-aradal, mag-prepare kan mga assignment nindo. Yaon na gabos. Ang kalaban na sa nindo dyan, hugak. Pag hunugak talaga Sir Cassie William, daw anong gibuon mo, hugak, dahin ang gad mangyayari yan. Di ba? Narog kaya. Kaya sa ibang mga estudyante, pag pigdadaragitan kan magurang na mag-eskwela ka mo, tultulo nindo ang pagklase nindo. Sa ibang mga aki, habo kaya. Habo nindang pigdadagitan sinda kayang gigibo. O to bagami na patiwakal. O para sa indaman sana yan. Bako, kundi sa mga aki, medyo sadit pan mga pag-iisip. Yo. Kaya pon talagang igiya. Okay, sige. O ni baya mga tugang magayon pag dangog-dangogon inita. Siguro po tabi kang mga apod kayo ni siklista dyan sa syudad kang Tabaco. Nagbirisiklita po, pasiring po duman sa Naga City. Igwa man sindaki debosyon kay Inang Peña Francia. O kaso Sabado, so pluvial procession, hanggang kasudma, kadakol pa po tawo pasiring dyan sa Naga City. Sa piyesta po ni Peña Francia. Ang patron po kang Bicol Region. So, grupo tabi kan mga siklista dyan sa Tabaco, yugon mo yan, bisiklitahon mo pasiring naman sa Naga. Ako nga ni, aling Tabaco pasiring sa Tiwi, matitigbak na ako. Ining mga grupo kan siklista baga, kung sain baga sinda nagduduruman na di. Minsan nga ni, may haling Manila nga ni, Manila to Bicol, tigbibirisiklita sana. So grupo tabi kaning siklista hali po dyan sa siyudad kang Tabaco. So sa inda pong debosyon kay Our Lady of Peña Francia, sa katatapos pa sa natabing Peña Francia Festival, so grupo tabi kay ni nara Orhel Cargullo, na pun pada tabi kan 2016, nakasanayan na po nindang bisikleta hali po dyan sa Tabaco, pasiring po duman sa Naga City para sa nasabi na tabing aktibidad. Okay, iba da tabi ninda ang iba pang siklista na hali man po sa iba-iba pang mga lugar o digdi po sa probinsya kang Albay. So ma-30 da sinda na siklista na nakisaro po duman sa aktibidades na primerong batch da tabi ini na kang mga nagkalipas da tabing bulan pigsagibo ninda sa pagplano na mapasiring sinda duman mananggad sa Naga City. So 4 na oras databi hanggang 5 oras
So sa indang biyahe, aling tabako, hanggang po duman sa Naga City. So saro da ini sa indang parang debosyon naman. Ha? Debosyon na kay Inang Peña Francia. So dahil databi kay katumbas na pagal. Ang mga biyaya po na sa inda pong naresibi sa bilog na taon. Maugmamananggad kung halimbawa dakol ka mong birisikleta pasiring dyan sa Naga, pero dapat suba kung urumbasan. You know? So dapat sararo-sarabay. Kung halimbawa loy-luway ang dalagan, loy-luway sana. At ang iba kaya, so grupo-grupo, so pasaralihan baga. Pag maluya ka magpedal, bayaan ka. Di sulo-sulo ka na sana, babayaan ka na magayong kung sarabay-sabay. Kung maluway-luway, luway-luway man. You know? Pero dahil ka man dyan pwedeng mag-iba na baguhan ka pa sana. Dahil ka man pwedeng sumabayan dyan ta. Baka matigba ka dyan. You know? Dapat praktisado, kataperang kilometro ang haling tabako pasiring dyan sa Naga City. Yugo-yugod buwan, mga 4 hanggang 5 oras kibiyahe. Sa bisikleta. Dahil nga dyan nag-aras ang lubot mo. Sa motor sa nangani. Pag motor mo sa nangani pasiring dyan sa Naga City, makulog na sa lubot. Ang motor nakatukaw ka sana. Nakatukaw ka sana. O paano kung bisikleta pa? Isus Maria Josep siguro. Pero maugmahon pag-arog kaya na nakaabot pag-abot mo duman. Maugmahon na ka mo. Tiripon ka mo, sarabay ka mo nakaabot duman. Talagang gari day mananggad, kumbaga day mo matumbasan, day mo masabutan kung ano ang namamati mo, nakaugmahan, nakaabot ka duman bilang sarong debosyon man iyan sa satuyang amahal na Inang Peña Francia. Ang iba baga nga ni baga so fluvial procession bata uminoran kan Sabado, may mga ibang grupo duman, so ibang lugar, may ibang area na may nagka-problema. So, minapasarali bagatabi Sir Cassie William, pag matawo-tawo, minapasarali. Taday, man pwede magpasali pag daing tawo. Bako? May nagpasarali. Pirang taon bagaday ki arog kay ni. Ngunyan sana nakabalik. So, grabing tao na naman. So, Peña Francia. Perang tao na dahil kiarog kang kaya ngunyan sa pagbalik, may nagpasarali. May nagpasarali naman. Tamatawo-tawo. Kundi, so iba, na session sa Bronx nga ni da yugon mo yan uminuran pa ngaya di napiritan da sindang magbakal na so 50 pesos na payong naging 200 na sa payong. Hiling mo na yan. Kanya-kanya man kita may mga debosyon, may mga panata na kada Peña Francia nagduduruman talaga sa Naga. Parehas man ang kanso digibaga dyan sa may parting Huruan, dyan sa Tiwi. Bago ang Peña Francia, dyan muna sa Huruan, sa Nuestra Señora de Salvacion. Yun man yan ang patron kang Albay. Ang Peña Francia, yun po ang patron kang Bicol. So may mga panata, may debosyon. Talagang dahil dating papalampas yan taon-taon. Nagbibirisita po sinda dyan po sa parting Huruan dyan sa Tiwi and duman man po sa Naga City. Serbisyo asin reparo kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV.
O ni baya tabi mga tugang hanggang 3 PM lang ngunyan ang laog sa gobyerno. Ha? Hanggang alas 3 na databi ang laog ngunyan sa gobyerno dahil da po sa kainan ng pamilyang Pilipino. Ano daw nga kung tawan man kang gobyerno kipagkakan kada pamilya. Ta family day da baga. So hanggang alas 3 na ang opisina. Hanggang alas 3 na ta magkaigwaman lamang da ki pagkakataon sa mga kawani ng gobyerno na makapagbanding-banding man kan sa indang pamilya. Kainan ng pamilyang Pilipino. Ang hapot, tawan daw lamang ngaya kang gobyerno kipagkaon kada pamilya. Watcha na bagay ni. Mga pangyari manindo man na ang ibakan tayo man si ibakan ay ano pa man niya ta urlian na sa rupa nga may transport strike ringi kini magpatuwal-tuwal lamang so yan tabi mga tugang hanggang alas 3 na dyan ang mga opisina di gobyerno kaya so may mga transaksyon tabi amay-amaya na nindo tapag alas 3 amay tabing mauruli so mga empleyado kawani ng gobyerno dahilan po kang pigaapod na family di tabi Adan Iba Jr. Yugon mo ikatabi Adan Iba Jr. anong oras ka man mauli at yan igwa ka lamang ki oras sa imong pamilya sain mo agdahon sa imong pamilya at yan makarakan bagada ano nga yung makarakan ano nga yung kakanon dahil baga lamang nga yung kakanon ngayon kini magrulugaw na sana. Serbisyo asin reparo kaibahan si Manny Moxea Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Alas 8:34 tabi mga tugang mga kabayanan sa tuyang Philippine Standard Time. Dahil mag-arali may commercial lang kitang naipit. Madali sana tabi ni. Sa pagbabalik ta, sabi ni dating Presidente Digong na tama na ngaya ang saro sa pamilya na maging presidente. Pag-restoryahan ta daw yan ta. Gari nalilibong digdi si GR naman kan mga pahit nini. Nalilibong si GR. Pag-restoryahan tatabi yan. Madali sana. Commercial muna kita. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na manigiba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa Tagalbay, progreso ang dara. Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag ng albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na manigiba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka ng albay, sabayan ta.
Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angsiang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotovio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Ani Moksea sa programang Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moksea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. At 39 minutos tabi mga tugang mga kabayan. Lipas na po ang 8 o'clock in the morning. Ang oras pong yan na hatod po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sindang. So madali sa natabi yan mako along National Road sa pagitan niyan kang UST and Mariners at dyan niyan sa Rawis, Legazpi City. Kaya so mga naghahanap tabi kidor, boarding house, MBY Dormitory na tabi ka mo ha. Safe na safe po ka mo dyan. Ang oras na yan daraman po sa tuya ni Vice Governor Ate Glendaong Bungaw kang probinsya ni Albay, City Councilor Riner Bursik Antabaco, Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shika Posbilo, si ABC President Cap Art Abila kang Malinaw Albay. Balik po mga tugang Manny Moksea po ini si Mr. Hulbutana. Ngunyang pungal daw kita ni Lunes pet sa 23 po kang September taon 2024. So digdi po sa probinsya kang Albay, suspendido po muna sa face-to-face classes dahilan po kan transport strike so online. So sa tong mga chikiting tabi Adan Eva Jr. pero si Adan Eva Jr. nasa harong lang tabi ako. Sabi ni Gian, nasa harong lang ako. Ayan supigapod na nasa house arrest. House arrest. Si Adan Eva Jr. Sa house arrest. Sige tabi mga tugang, alas 8:40 na. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moksea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV.
Okay, sige tabi mga tugang, alas 8:42. Une, sabi kang sa tuyang dating presidente na si Rodrigo Duterte na tama na databi sa sarong pamilya ang maging presidente. Ilinganin daw ang Pilipinas. Si pamilya ni Aquino naging presidente baga si Cory Aquino o di sinundan man kang sa iyang aki na si Noynoy, so nakaduwang presidente si Aquino. Tama ba? So ngunya na presidente ta si Marcos. So ama naging presidente, tapos ngunyan, ang presidente ta ngunyan si Bongbong Marcos Jr. Di nakaduwa man si Marcos. Ngunyan, ang sabi ni dating presidente Duterte na tama na da ang saro sa pamilya na naging presidente. Tabata baga nagpapara malakas yung ugong-ugong na posibleng magkandidato para presidente si Sara Duterte, ang satuyang vice presidente ngunyan sa maabot na 2028 eleksyon. Pero sabi baga ni Vice President Tabi Sir Willie, ni Vice President Sara Duterte na dahil manda siya makandidato pagka-presidente. Ngunyan iyan tigsasabi. Pero baka pag-abot ki panahon, maaraman tana sana. Mapail na kan sa iyang COC, ma-presidente yan sa 2028. Ngunyan, pigsasabi na, day ngaya kumakandidato. Pigpapara iripit nga ni baga kang iba. Ngaya tatig papara iripit na yan indo ngaya ako, na day man niya nga ni ako makandidato sa 2028. Ma'am Edna Barquilla, ay man niya ako makandidato. Yan, tigsasabi ngunyan, nahaloy pang eleksyon. Pero pag abot kaan, matubo daw tabi ka musik. Ikatabi Sir Willie, anon masasabi mo ka ini? Sige daw. Ano sa mga paguna-una mo na? Ano talaga day ni makandidato? Sabi pa mga tugang ni dating presidente Rodrigo Duterte na dapat ngayon matawan manin tsansa ang ibang individual na mamamayukan sa tuyang nasyon. May nadangog naman ako kaini. Na tawan ta naman daw sana ngaya sa iba. Taso iba bagali nga. Pag nakagraduar na, mapaingalo ki sarong termino, makandidato na naman. Mabalik giraray ngaya ako. May midbid nga na ako, pirang bisis na pabalik-balik na opisyal. Pirang bisis ka na niya ako kipabalik-balik. Dahil ka pa man giraray nakakaukod. Iso tao man, iyo man, natigbuburuto. Kaya lugar kong hain siya, dahil man kiasinsuhan. Tayo ngayon na sana. Sabi kan sa tuyang dating presidente, tawan man databi kitsan sa iba na mamayo kang nasyon. Tama na databi ang sarong presidente sa sarong pamilya. Dahil nadama kandidato si Lene na tigi-endorso. Si Lene na daang i-endorso. Iyo. Si dating Vice President Lene Robredo, gari baga mayor dyan sa Naga. Gari matutok na sana dyan sa Naga City. Si Lene. Si Lene. Sabi ni Midnight Winsis, tubod-tubod daw nga kaan. Naghahanap lang iyang kisimpatiya. Nyugon mo ya.
matubod man ka muna sa survey, sa survey baga hiling nga sa survey, nanginginot ang pangalan ni Sara Duterte para sa presidente sa 2028. Tapos ngayon mataram ngayon so ama nasaro sana ngaya ang mamayo sa sarong pamilya maging presidente nakaduwa na baga si Aquino. Hindi sana hapon pinong ko sana sa Aquino tapos ngunyan si Marcos. So makapagaliyo man ade. So ama ni Gloria ba kung naging presidente man? So ama ni Gloria ba kung dating presidente man? So makapagal presidente so ama, nagpresidente man so aki. Gariyo na naman inan mangyari. Presidente dati si Digong, baka maging presidente man si Sara. Ang malupit nga kung may magpresidente pang Marcos sa masunod sa 2028. Gari nga yung makakabreak ang record na tulo na nga lugod na Marcos ang tuminuro ka. Sara lang ka na posisyon. Mayor si Leni, wara pa man siyang, wara pa man na eleksyon sa presidente. Yung man agad pwede man agad. Mayor ngunyan, midterm election man agad bagade. Alimbawa, kung manggana na si Leni Robredo sa Naga, di mayor siya. Pag election sa 2028, pwede man nanggad siya ngunyan mayor mo na. Ngani, igwaman kirisibo. Maorag man. Maorag man niya. Iyo man ang ganda O limbawa kung maging alkalde na siya kang Naga City, sa 2028, pwede siya magkandidatong presidente kang Pilipinas tabi Manong Rodel Brutamonte. Basta duman kita mano sa makatao. No. Iyon ang pahit ngunyan tabi Manong Rodel. Ako dumaan naman ako sa makatao. Maray si Manong Rodel pigpapajikas. No. Pigpapajikas. Bata, dahil ko masabutan kung sisay kayo na ang susuportahan na alkalde dyan sa Tabaco para alkalde sa Tabaco. Kan sarong aldaw. Ang sa post niya, si Seto so presidente para mayor mo. Tapos kung yan ahiling ko duman ka naman sa idol ko. So idol kong mahamot. Kan sarong aldaw duman ka sa ibong. Tapos kung yan duman ka na naman sa idol kong mahamot. Dahil talaga masabutan nining lalaknit na yun. Sige. Ano yun Ngata, pantay pebbles ay nahiling mo na. Sige. Tapusun ta mo na ha. Ini databi mga tugang sabi ni Manoy Digong. Tama na ngayon maging sarosa na ngayon sa pamilya maging presidente. Okay na ngayon. May mga pigsasabi kaya na posible databing presidente ini si Vice President Sara Duterte sa 2028. Na-corner na siya. Sa dodonang mama. Na-corner na siya ni si Boy Libak. Si Boy Libak. Maray nga nag-istoryahan ka mo ni Tiyo Doming. Kung pinaisin nindo si Boy Libak, nagduman man ko ta.
Sabi mga tugang ni Duterte na aram niya databi na makusog ang sa indang pamilya. Naging presidente baga da. No, kaya lang bako subot databi na papanahon na magdalagan man na para presidente si Vice President Sara. Ata naman libong kay ni. Di bata ngunyan baga nagluluwas baga naman sa survey so pangaran ni Vice President Sara Duterte yung nanginot sa listahan. Medyo may distansya pati suminunod sa iya. Kaya lang sabi ni iyan ang sabi. Tarayo pa man magawa ng gadang eleksyon. Tabaka nga pag nagdeklarar na kita baka dakol nga magsulusit. Dakol magsulisit bata nga ngunyan nga ni linganan nindo. Pigkakasaruana irakman. So iyan ang masasabi. Ano masasabi nindo kaya bato budo ka muna day mga kandidato ano pa man nga nakatanak na baga nga masiramon baga pag nagikang opisyal. May iba nga ni dyan na pabalik-balik na sana pagkatapos kan termino niya. Mapaingalo ngunyan kisaron term, mabalik na naman ta siraman. Iyogon man may sildo ka na, libre pa susilpon mo, libre pa sulod mo, may allowance ka pa, may patrabil-trabil ka pa, na mga pigsasabing lakbay lakwatsa, lakbay aral kuno, maduman sa ibang lugar, pasiram-siram mainom-inom, makurkaturog sa hotel na mauragon, o libre ang pagkaon. Libre pa so talab. No. Pag-abot mga tugang dyan sa sayan trabaho nga. Pira ng balik-balik niya sa sanggunian. Ni magpasar ki resolusyon, ni maggibo ki resolusyon, day tatao. Pangyayari. Kung wara nga ni ang sekretarya, daay. Ako pa istorya nindo ako kan mga legislador na iya. May pigsasabi nga ni dyan na matalion niyang aki ko, English spoken ni ngaya yan. Pag-abot sa sesyon na nga ni nagtatabil. English spoken ing da susayang aki. Maurag na matalion ngayon pag-abot sa sesyon dahil man nagtatabil. Mabuyo man tumabil. May sahod na ba tayo? Salbatana. Sahod man sana pala na pighalat. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Masupog man kamo ha. Sana day na kamo magkarandidato kung may supog kamo, pero kung da kamo supog, fight na kamo. No. I remember the child in the manger as he sleeps. Wherever there are people giving gifts, exchanging cards, I believe that Christmas is truly in their hearts. Let's light our Christmas trees for a bright tomorrow, where nations are at peace and all are one in God. Let's Serbisyo asin reparo. a happy holiday this season. May we never Serbisyo forget asin the reparo. love we Kaibahan had for si Manny Jesus. Moxea, Let him Mr. be the Hulbutana one to sa guide Bicol us Net as TV. another New Year starts.
Mga tugang 4 minutos na sa natabi bago mag-alas 9. So digdita naman po muna para mentras na tatapuso na sa tuyang programa ngunyan pong aldaw kita nin Lunes 23 kang Septyembre taon 2024. Community unites. Sa pangaran ni PM Tony dyan sa luwas, nagpaabot ni Bareta. Our Savior. Sa pangaran man yan kan sa muyang station manager si Maestro Neil Adtuon. Our light. Sa ngaran po ni Dugabos, mga tugang mga parantabay niya to paki-share na lang kan sa tuyang programa. The child. Nganing mahiling man po kang iba. So come let us rejoice. Sa pangaran po kan mga taga-suporta tadig sa programa kay Madam Maylin sa MVY Dormitory. Thank you. Proclaim the name of. Siyempre kay Vice Governor Ate Glenda Ong Bungaw. Merry Christmas. Kay City Councilor Rener Burse Cantabaco. This season may we Siyempre mga tugang kay Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Kapos Bilo kang Malinaw. another New Year's Ang Kapos Bilo Lotto Outlet, salamat kay Boss Bob. Christmas. Always in Sa indo po gabos mga tugang mga kabayan, ako po ang sa indong lingkod, Manny Moksaya po ini, si Mr. Hulbutana. Saga naman kita magribanan 7 to 9, hindi po sa programa Serbisyo Asin Reparo. what we have for Jesus. Adios amigos! Domo arigato. Ringat po kita, baba. We have for Jesus. Let him be the one to guide us. Asin Reparo, kaibahan si Manny Moksaya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Always in our hearts. Serbisyo Asin Reparo. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka mamumuto nama. So sa imo kami minahagad ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.